Malawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji vataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti baji kuti usaruka kulilabe nanga osolola ledesiya odija Nkomati kulinji kuno ku Malawi tsiku la lelo pa 18 November 2025 zambiri zikuchitika ndipo zambiri zikuchitika mothamanga. Ine ndileya malekano kukulandirani ku program yathu ya lero ya kulinji pano pa Wailesi Times lero pa 18 November 2025 limenenso lili lachiwiri. Dzulo tinayamba nkhani yokhudzana ndi safe abortion kutsatira chigamulo cha bwalo la milandu pa nkhani yokhudzana mtsikana wa zaka 14 amene anagwiriridwa ndi kupatsidwa mimba. Zinapezeka kuti mtsikana ameneyu wayamba kukumana ndi mavuto osiyanasiyana makamaka m'malingaliro chifukwa chinthuchi sanachivomereze bwinobwino. Zitadziwika kuti anachita kugwiriridwa atayesera njira ziwiri zingapo zokuti achotse mimbayo bwinobwino ku chipatala. Zimaoneka kuti ayi zimavutavuta chifukwa cha malamulo amene ife timagwiritsa ntchito mdziko lino la Malawi. Koma kenako zinapezeka zokuti ayi chisomo chinamugwera mtsikana ameneyi anachotsedwa mimba ija atapezeka kuti anali ndi mavuto ena ndi ena okuti sanakakwanitsa kunyamula mimba imeneyi. Ndiye atachotsa mimba imeneyi kenako anapita ku bwalo la milandu kuti ayi zimene zinandichitikira zija zikuoneka kuti sizinali zoyenera tipite ku bwalo la milandu akatiunikire nkhani imeneyi. Ndi chigamulo cha bwalo la milandu iyayi chinali kumbali yawo chinafotokozera bwino lino kuti ayi mtsikana ameneyu ameneka aloledwe kuchita moteromo. Ndipo mwachidule la chigamulo chimenechi chikulola atsikana achichepere, titsindike pamenepo kuti atsikana achichepere amene akumana ndi nkhanza zosiyanasiyana kugwiriridwa kuti ngati atafuna kutero akhoza kuloledwa kuchotsa mimba bwinobwino ku chipatala. Ndi nkhani imeneyi tinayiyamba dzulo tinali ndi Father Kalimbe pano komanso tinali ndi Sheikh Chabulika. Lelonso tikhale tikupitirira ndi nkhani imeneyi makamaka tikuyitengera ku level ina achipatala ndi ena otero kuti alankhulepo pa nkhani imeneyi. Lero sindili ndekha mu studio muno ndi mzanga Innocent Amphongolo. Innocent wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaiweleya. Inetu ndadzuka bwino. Zikomo. Kaya lero pa 18 kuna kuchirani bwanji? Kwaja bwino. Oneka kwa ngati kuzizirabe pang'ono ngati kubwera mvula choncho. So koma kwaja bwino chenla. Chabwino. Nkhani yetu dzulo umatsatira bwino lino nkhani imene timakamba. Mwina poyamba tsiku la lero iwe nkhani imeneja ukuiona bwanji? Ndinene kuti ndi nkhani imene ikubweretsa mixed reactions kwa Amalawi komanso anthu amabungwe ndi zikhulupiriro zosiyanasiyana. Anthu ndi amipingo mwina sopena ikumano wakuti chikhalidwe chathu so
ndi nkhani imene chimene ndikhozana kuti chondisangalatsa ineyo ngati munthu ndi nkhani imene kuti anthu ayikambe ayiyang'ane ayiunikire aone kuti kodi chinthu chimene chikhoza kukhala bwino ndi Amalawi ndi chani, chimene mwina Amalawi sichingakhalire bwino ndi chani, nanga si nkhani zimene zimachitika mwantseri. Nkhani yokhudza abortion ndi nkhani imene mwina palibe amene awabwera poyera kunena kuti inetu ndapanga chonchi kapena ineyo ndinakuma ndivuto ndapanga chonchi. Mwina ndi makesi ochepa chabe amene zimenezo zimabwera poyera, koma nofunso nkumanena kuti kodi zinthuzo zimachitika kapena zinthuzo sizimachitika. Ndi nkhani zimene mwina tikwena tizikambirana ngati zimachitika motani, kodi pa nthawi imene anthu akuchita zinthu zimenezo zoyo zinthu zina zimene amakhulupirira amakhala zisiya kuti. So ndi nkhani zonena kuti mwina tikhale tikuzikambirana ngati dziko. I know ena akhuzana ndi asinkhani yokambirana malemba amati, ena asinkhani yokambirana mwina Korani imati, Bible imati, kapena yachikhalidwe chimati, mwina chifana kuti chakuti chimati. It doesn't mean anthu sakwena kukambirana. Anthu akambirane, akakambirana, they will agree on one thing, then they will move forward. Kaya is there a side that will win anyway? Komano ndi nkhani na kuti tiapatse anthu mwayi okuti ayikambirane afike patsinde penipeni pa nkhani. Chabwino ndathokoza tu Innocent poyamba nkhani imeneyo moteromo. Ndikulandireni Adrian Nachikumbe kuchokera ku Ministry of Health. Mwadzuka bwanji? Achikumbe mukundimva? Ine ndikukumvani. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaya inuyo. Ndadzuka bwino. Nkhani ili pano ndi nkhani yokhudzana ndi safe abortion potsatira mchigamulo cha bwalo la milandu pa nkhani yokhudzana mtsikana wa zaka 14 amene anayipititsa nkhaniyo bwalo la milandu. Ati tikumangoti 8 mtsikana is it? Nde timafuna tingodziwa kuchokera ku Ministry of Health nkhani imeneyi mwayilandira motani, komanso mukamafotokoza mmene mwayilandirira. Dzulo tinali ndi nkhani yokhudzana ndi kuti moyo wa munthu umayambira pati. Nde kunali father amakamba mmene amamvetsera nawonso ashehe amakamba mmene amamvetsera. Nde timafuna tingodziwa kuti kodi nkhani imeneyi mwayilandira bwanji komanso mukhuzeko kumeneko. Oyamba ife kuti adandaula ku kapena kubwalo la milandu ngati munthu sana kusidwa ndi mmene nkhani yayendera ndi ufulu aliyense. Ndi munthu ndi ufulu ndithu kukatisumira kaya ndi kubwalo la milandu ngati waona kuti pena pake sinamuchitire bwino. Timapereka somwayi mwina ngakhale asanafike kubwalo la milandu kupita kaya ndi ku ofisi yawo madandaulo nkhani za umoyo, hospital ombudsman, komanso ngakhale ku bungwe la boma limene limayendetsa malamulo pa nkhani za umoyo, Medical Council of Malawi. Nge ife ngati munthu adandaula tilibe vuto lililonse limene munthu akufuna chilungamo chitachitika. Achikumbe mukumveka? Ndi nkhani imeneyo ife tachilandira ngati munthu atatisumira tidziwenso kuti unduna wa za umoyo ndi mbali imodzi ya boma. Ndiye ngati munthu akutisumira mwina ngati unduna wa za umoyo pali mkulu wa za malamulo amapereka ulangizi nkhani za malamulo, Attorney General, amene ifenso nkhaniyo ikatifikira timayenera timvenso upangiri kuchokera ku Attorney General. Nde pakadali pano upangire Attorney General anapereka kale? Tisafike kumene pakadali pano. Pankani ngati zimene zimafunika kuziwutika ndithu mwachifatse bwinobwino ifenso tikamapereka madandaulo athu kumeneko kuti atithandize pati atithandize motani. Zimenezo mbina nzakuchipinda koma tingonena kuti ndi dongosolo lachikhalire ndithu ngati munthu kuti watisumira ife sitingamuletse. Komanso ife pokayankha
ndio timayenera kupeza upangiri kuchokera kwa Attorney General. Okay, ifeyo sitimafuna kuti mutiuze kuti upangiri umene Attorney General wapereka ndi otani, koma timangofuna tidziwe kuti kodi nkhani inakafika kwa Attorney General ko nanga Attorney General anayankhulapo kapena adakayiunikira. That's what we want to know. Masuka kwambiri kuti ndifike kumeneko pakadali pano mamafuka wena tikhoza kuyaka. Chabwino, kumbali mwina ya malamulo a dziko lino maka kunkhani za umoyo pa nkhani ya self abortion, kuchotsa mimba mwabwinobwino, mwina amakamba zotani malamulo a dziko lino makamaka kumbali ya chipatala? Pamene ndisanafotokozeza kuchotsa mimba, mwina ndiyambe kaye kupereka chitsanzo ngati munthu ali ndi kansa teheze ina kayamba pachala amauzidwa kuti kansayi kuti tikuthandizeni bwino kuti isapitirire kwinako yenera tidule chalachi kapena tidule phaziri ndiye kuti silipitirira. Kwa munthu uja ali ndi kusankha kuti ayi musandule phazi ndikhala choncho, ndiye kansa ija kamapiti munthu uja amafika ndithu mpaka ifalira kuzola zina mpaka mwina munthu uja kumwalira. Ndi chimodzimodzinso ngati pa nkhani yochotsa mimba pali zifukwa zimene madokota amatha kuonera kuti apa kuti tithandize bwino mmodzi mwina pali chiopsezo kuti onsewa tikhoza kuwaluza, onsewa atha kumwalira kupulumutseko mmodzi. Nthawi zambiri chimakhala cha nzeru kupulumutsa mayiyo chifukwa kuti mwanayo mwina amakhala kuti sanakhwimenso mokwanira kapena pali zifukwa zina zosiyanasiyana. Ndiye pa nkhani ngati zimenezo zili ndithu ndi malamulo achimvekere. Anthuso amayenera kufotokozeredwa amene akukhudzidwa kuti apa kuti kuthandizeni mokwanira tena tichotse mimbayi. Zili kwa iwo kuvomera kapena kukana chilichonse thandizo lililonse la za umoyo malingana ndi malamulo athu tikakamiza timapereka, koma titafotokozera munthu bwinobwino ubwino wa thandizolo kapena kuopsa kosalandira thandizolo. Ndi chimodzimodzinso ngale kuchotsa mimba koma dokotala samangochotsa chilichonse, amayenera kuyang'ana zifukwa zoti zikwanira kuti mimbayi ichotsedwe. Akhale clear kapena amvetsetse mwafotokoza kuti mwapereka chitsanzo chonena kuti munthu amene ndi kansa amatha kuzolera tidula chala chifukwa kansa ifalikira kwinaku pofuna kupulumutsa moyo wake. Moyo yawo ili pa chiopsezo pa nkhani yokhudza pathupi mumathanso kupanga chimodzimodzi. Mwina Amalawi akhale clear, kodi ndi wina aliyense amene akhoza kungopita kuti ine ndabwera ineyo ndikuona kuti ndili pa chiopsezo kapena pali ndondomeko zimene akutsatidwa kuti chiopsezo chioneke? Ano munthu sangangobwera kuti ayi ine basi taganiza zina ndifuna kuti mundichotse mimbayi. Zimenezo pokhapokha ngati nyumba ya malamulo itakasintha lamulo ndikuvomereza kuti zizitha kutero, koma mmene zilili pakadali pano Kumalawi kuno munthu sangangoganiza kuti ndifuna kuti mundichotse mimbayi. Chabwino, ndathokoza mmene mwafotokozera Adriana Chikumbe. Mwadzuka bwanji mayi Emma Kalia? Inuyo kumeneko ifenso kuno kwa chabwino. Nkhani ili tikukamba pano mwayimva komanso mwamva mmene ayankhulira Achikumbe. Inu mwayilandira bwanji nkhani imeneyi? zikomo kwambiri. Ndamva Chikumbe akukamba nkhani imeneyi bwinobwino ndithu kunena mmene monga boma Ministry of Health zaunenera kutengera malamulo amene anenera. Makamaka sindi yankha pepani mayi Kalia mukumveka ndi background noise, sindidziwa ngati mukuyenda. Sindikuyenda koma pali yatha background noise imeneyo. Ya bolako pamenepo. Nali pafani padali potenti kwambiri. Okay, pepani. Ndikufuna kuti ndinene kuti komanso ndikuzimva eko kaya bwanji.
koma kunoko apapa mukumveka bwinobwino. Okay. Sopano sindiyankha zimene amanena Adrian paiwowa kukamba ngati boma imene liyenera kuyankhira kutengera ndi malamulo. Koma kuyankha kwa ine ndikonena kuti zinthu zimene zachitika judgment imene yatuluka ndi judgment imene ikulingana kwambiri ndi nkhani imene takhala tikukamba nthawi ndi nthawi. Tikati tibwerere mbuyo pang'ono kuti 2017 kunatuluka ma recommendation kuchoka ku Special Law Commission imene inanena nkuyikaso nkuonesesaso kuti ayika ndondomeko ina imene timati bill yoti mwina ipite ku Ministry of Justice akayione imene imakamba zomwezi zimene zakambidwa mu judgment zimene ananena kuti pakhale ndondomeko ina kupatula imene anena achikumbe yonena kuti akhoza kuchosa mimba pokhapokhapo mayi ali pa chiopsezo. Zomwezi zinanenedwa mmene muja komanso zidaonjezereka zokhudzana ndi kugwirira asikana kugwirira amayi kuti tionjezerepo zimenezo cholinga anthu asamakhale ni mimba zimene sakuzifuna, mimba zimene achita kugwiriridwa mapeto ake zimabweretsa mavuto amthupi mwako kwa nthawi yonse ya moyo wako. Ndiye zimenezozo kwa ife tikuona ngati kuti zimene tinkakambazo boma panopo limve kuti zimene tinkakambazo ndi zimene zachitika chifukwa anthu ena amayankhula kunjaku chifukwa choti kunyumba kwawoko sizinachitikire, zikachitikira pa khomo pawo azayamba kusintha mayankhulidwe. Ndipo tikwaziwaso ena amene ankayankhula chozo mokweza kwambiri kumanena kuti izizi zikunyazisa chikhalidwe chathu zikutani chifukwa zinachitikire mwana wawo, zikamuchitikira mwana wawo so zikamuchitikira mora kuja kuti wachusa mimba ndi kumwalira ndi pamene amayamba kutani kuvesa uyuyu ni msikana wa kumuzi wosauka. Anthu osauka m'Malawi muno amadusa muzimenezi, anthu olemera angavomereze mwana wawo wagwiriridwa azisinga mimba yogwirira. Zinthu ngati zimenezozo ndi zimene ife tikuona panopo kuti court judgment yayankha zimene tinkaonena ife osati za mutu mwathu koma zochokeraso mu ulendo umene anayenda ali commission kumana ndi anthu ananena zimene akufuna kuti zikhale m'malamulo koma Malawi iyi yakhala ikukana kuyambira kalekale. Ndiye judgment imene kwa ife ikuyankha mafunso amene analipo kuyambira pakale ndithu. Chabwino, musanachoke timafuna tidziwe kuti pali moyo wa mwana uyu amene wagwiriridwa wangotenga mimba mosakonzekera. Mwati pamabwera mavuto ena ndi ena amene amatha kubwera moyo wake wonse. Nanga pa moyo wa mwana uyu mukuchotsayo pamene papa mwina ngati amabungwe mukumalingalirapo motani? Nkhani iyi si ya mabungwe iyayi. Nkhani iyi ndi ya anthu amene amapezana ni mavuto ngati amene. Ndiye amayikankhira ku mabungwe chifukwa amaganiza kuti mabungwe ifeyo tikungofuna kukhanga tikayankhulira anthu. Koma nkhani ndiyonena kuti anthu osauka ndibwereze mwana wa munthu osauka kuchireka kumuzi kwenikweni kopanda chithandizo palibe zimene angapange zikachitika zimenezi. Mwana wa anthu olemera amapanga zimene angathe kupanga. Ndiye ndifunse kuti mwana wa anthu olemera mmene mmimbamo mumakhala muli mwana mumakhala muli chani? Mwana wa anthu osauka mmimba mumakhala muli mwana mumakhala muli chani? Tiyambire pamenepo samangokhala kunena kuti mwana uyu wa uyu munthu osauka ndi amene amakhala ni mwana woti timamukakamiza kuti akhale ni mwana. Mwana amene yoyo amakhala tamuona ndi ndani? Mwana wa mwezi umodzi amakhala tamuona ndi ndani? Kayankhulidwe kamene kaka ndi kamene kakupangisa kuti dziko lathu lizingokakamira pa zinthu zimodzi zimene nthawi zina zake sizikupanga chani, sizikupereka nzeru kwenikweni. Chifukwa asikana ambiri anthu sinaone ineyo asikana akamagwiriridwa azimayi akamagwiriridwa kupita pa msewu kubakachita machi kulibe tinkapangaso ndife amene amabungwe. Koma anthu akatenga mimba akupita pa msewu kumanena kuti mimba zasamachose aziyambira ponena kuti asikana akagwiriridwa azimayi akagwiriridwa azipita mu msewu deire azikayenda mmene mucho
ndikumakanena kuti anthu achoke anthuwa mukachose mimba zimene mwapasa zimayi koma sana mayi Kaliya timakambano zokuti nkhawa ikumabwera kuti okhecha bwino tikufuna uyuyu ufulu wake upitirire komanso moyo wake wa mtsikana wagwiridwa upitirire komano nkhawa ikumabwerano kuti nanga moyo wa mwana amene wachotsedwa in this case dzulo a bishop not a bishop a Sheikh Chabulika makamba zokuti mwana uyuyu tunkhani yake imene napita ukhoti anali zokuti wakhalanso mwina mwezi plus nthawi imeneyi unali zokuti moyo ulimo ndithu mimba imene amachosayi pali moyo ndithu wa munthu so amati tikupha munthu so tikumphera ufulu wake munthu ali mkati then ndimati nkhani imeneyi mukumayiona bwanji mukamayibalansa posepa polemekeza maufulu onse ndikufuna kuti ndiyankheso pamene popo mukuti mwana uyuyu eti isiu ndiye kuti ndi mwana uyuyu timamuganizira chani mimba ikatati kuti yatembenuka ndikumupha mwana ameneyo uyuyu sitikumuganizira amene ali kale kunja nkaesa nkhani imene tikunena yonena kuti ngati ili chiopsezo mwana wang'ono sayenera kumabereka mwana mzake niye ngati ili chiopsezo banji sakutengedwa ngati munthu wina aliyense amene akunena kuti mayi akakhala pa chiopsezo ndiye ifeyo tikungoganiza za uyu wali mkati pamene sitikuganiza za uyu ali mwana ndi mayina akabereke mwana mzake china chake chikati chachitika tipanga bwanji chifukwa zimachitika siku lomwelo zimazachitika pasogolo ndiye anthu tisamangonena zinthu zoti amene ali mkati osamuganiziranso uyu mwanayi amene anatenga mimba yosayembekezeka kunjika kumukakamiza mimba zokukakamizana zosayembekezeka kupezeka kuti mwana akukhala ni mimba imene sipati kumukakamiza kuti akabereke kuba ali mwana ndiye kwa ine sindingamayankhe zimene zili m'mimba mwa munthu chifukwa anthu amene ena akutena usanatengepo mimba ine ndine munthu wamkazi ndikudziwa chimene ndikukamba amene amanena kuti tikupha munthuwo mukatimo sanaonemo sanakhalepo ni mimba sadziwa kuti mimba imakhala bwanji ndipo imavuta motani bwino tathokoza kwambiri Miriam Memory Chitsenga mwadzuka bwanji inetu ndadzuka bwino kaina ndadzuka mpaka nakuphonya kuti Miriam malo mwa Memory takulandirani ku program yathu ya kulinji ya tsiku la lero ndikukhulupirira zokuti nkhani mwayimvetsera bwinobwino kuyambiranso mmene tayiyambira dzulo inu ndemanga yanu ndiyotani ngati mmodzi mwa anthu amene mmamenyera ufulu wa ana zikomo kwambiri ine ngati mmodzi momenya ufulu wa ana ndibwerenzaso apa kunena ndithu kunena kuti zigamulo za khoti zikamabwera simafunikaso kuti tiunike kuti kodi zigamulo zimene zikubweretsa solution kapena zikupitiriza kubweretsa mavuto kwa atsikana amenewo kulola kunena kuti atsikana amene achitidwa nkhanza athe kupanga access abortion kapena kuchotsa mimba kwa ineyo ndikuona kuti si yankho la mavuto yothana ndi nkhanza mdziko mwathu muno chifukwa apapa ndikuwauza anthu amene akuchitira nkhanza atsikanawa kunena kuti mutha kumapitiriza kumawagwiririra atsikanawa akatenga mimba kuli solution yokachotsa mimba andi mafuna ndingokufotokozerani kuti I think masiku awiri apita kunatuluka report ya kumulanji kuti kwabwera makesi okwana 250 makamaka okhuza post abortion zimene ndithu zikutionetsera kunena kuti pali atsikana I think about 80 something amene so akukhuzidwa ndi nkhani imeneyi kunena kuti ena mwa iwo mwinaso akutani achidwa nkhanza and akuona kuti solution mwina ndikutani ndikuchotsa mimba are we ready as a country kunena kuti titati pa tsiku mwina kwabwera atsikana 10 titha kumapita nawo kunena kuti akachotse mimba chifukwa agwiriridwa solution ya nkhanza kwa atsikana zogwiriridwa ndi kuchotsa mimba ndikuona ngati kunena kuti zikusiyana ifeyo ngati dziko pamene tili pano timeneka kuti tichite focus kwambiri on preventive measures kuti atsikana athu asamachitidwe nkhanza zani kupereka masolution amene mapeto ake abweretsa chaos makamaka kunkhani za umoyo za atsikana chifukwa mwina za umoyo anafotokozerapo
kunena kuti amafuna achite assess kuti kodi medically lipachiopsezo chotani mtsikana kapena mzimayi kuti afike pa decision yechotsa mimba. Amadziwa chifukwa kuti even medically sitinganene kuti process imeneyo it's safe as in safe. Pamakhaso ndithu ma complications amene amatha kuchitika nkupezeka zoti in the long run tataya umoyo wawinayo wa mtsikana kapena mzimayi. So unless idapanga confirm achipatala ngena kuti I think imene zilili apa nguna tiyesera kupulumutsa umoyo wa mayi. Koma ndi procedure imene tikaiona ineyo as a woman ndikuidziwa kunena kuti ndi procedure imene mwana wa 12 years kapena 11 years sitingampange exposed to chifukwa yenna kuti wagwiriridwa. I think tikuyeneka tiganize beyond the kugwiriridwa, because even titati tichotse does not remove the fact that the girl was sexually abused. So we are not solving the problem. Koma tikubweretsa vuto chifukwa noti mimba yodi tipanga abortion ichoka, koma the fact that anagwiriridwa sitichotsa chimene chocho. That's why timapanga encourage kunena kuti mtsikana akagwiriridwa the best means is to provide psychosocial support. Timuthandizire kumbali ya counseling kunena kuti in as much as kuti pali mimba pali umoyo akhalebe mtsikana kuti trauma imene amuchitikira ija ichoke than kunena kuti tizera tiye ntikachotse mimba chifukwa sitikwanise zimenezo zongati dziko. And ndikudziwa zoti aza umoyo mwina akuwunikira kwambiri nkhani imene chifukwa kuti kuchipatalako in as much as tingapange push kunena kuti imene likhale lamulo sizitheka chifukwa tipezeka kuti tikuluzaso atsikana ambiri munjira ngati zimenezi. Chifukwa enaso tikalola kuti azitelo soti azitelo chipatala chifukwa cha manyazi azipezeka bezoti akugwiritsa njira zomwezo zimene akugwiritsa ntchito. So kwa ineyo ndikunena pano mosaopa kunena kuti ganizo lonena kuti atsikana azitenga abortion akagwiriridwa si ganizo loyenerera chifukwa sitingabweretse ufulu wa reproductive health right pamwamba pochotsa a right to life. That is uncalled for and we cannot do that. Tibwerenso kwa inu posachedwa pompa ndi mafunso ena if just follow up on what you have just said here. Koma tipite kaye kwa ma reporters athu pa zikuoneka kuti akonzeka tingomva Malawi kunjaku kuti akutipo bwanji pa nkhani imene tikukambirana pano. Wadzuka bwanji Blessings Mpinganjira kuchokera ku Lilongwe? Blessings Mpinganjira wadzuka bwanji? Ukundimva Blessings? Chimwemwe Maseko wadzuka bwanji? Chabwino timafuna tibwerere kwa Adrian Chikumbe. Mwamva mene alankhulira Amemole Chisenga. Ndamva ndithu. Makamaka pa nkhani imene anabweretsa kuti ngati achipatala mwina mukhoza kupanikizika ndi kuti ana ogwiriridwa akapezeka kuti akuchuluka. Timafuna tidziwe kuti what's the status now. Tikudziwa mbuyo mpamatuluka malipoti kuti anthu akuchotsa mimba kwambiri komano mwanjira zosayenera. Ndezi kumapezeka zokuti mukumakhala ndi pressure so kuchipatalako kuti mukuthandiza anthu amene amachotsa mimba koma munjira zosayenereka. Ndi zimene ayankhula Memole Chisengazi mutha kuyankhula zotani? Ndizoda kuti zimene zikupereka ndithu kupanikizika kapena pressure chifukwa choti pano tsopano mwina pafupifupi amayi mwina 30,000 pachaka akumakhala ndithu akuchita zimene ochotsa mimba ndipo pafupifupi 18,000 akumakhala kuti akudzera njira amayi opitirira mwina 18,000 akumakhala kuti njira imene agwiritsa ntchito yosatetezeka kuti ikhoza kuyika miyoyo yawo pa chiopsezo. Zimene zoti zikupereka ndithu chipsinjo pa nkhani za umoyo. Ndifuna ndigwirizane nawo amene amalankhula posachedwa kuti nkhani yayikulu imene ifenso timalimbikitsa ndikuteteza kupewa chifukwa izizi zikuchitika kumapeto zachitika kale. Timayenera ndithu kuti tipeze njira ndipo zimene zisikunthu nawo za umoyo okha koma ngati dziko
tipeze njira kuti mchitidwe umenewu kaya ndogwirira usamakhalepo. Komanso njira zina zonse zimene zimachititsa kuti anthu apezeke ndi mimba yoti mwina kutsana ikonzekere samayifuna zisamakhalepo. Chabwino zikuoneka kuti maripota zathu akonzekano tsopano. Mwadzuka bwanji a Blessings za Mpinganjira? Blessings za Mpinganjira? Hello. Wadzuka bwanji Blessings? Ndadzuka leya wadzuka bwa? Ndadzuka bwino. Kulilongwe kwa chabwino eti? Kuno kwa chakaya ku Blantyre. Kunonso kwa chabwino. Nthawi yake ndithu yozizira mphepo kuno. Tacheza ndi Malawi amene uli nawo kumeneko. Ndiko mukwambiriza mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino ine mwadzuka bwanji madam. Ifetu tadzuka ka Kulilongwe kuno makhaliza. Ifetu Kulilongwe no makhaya mzinda wa Ntiliza. Aha. Pali nkhani apa bwalo la milandu linavomereza kuti ana achizere amene sanafike ndithu pokala munthu wamkulu kuti wakwanitsa iti kumapita uko akhoza kuchotsa pathupi ngati apangidwa chipongwe komanso ngati aona apanga asesi kuti pali riski yokuti mwina moyo wa mwanawu ukhoza kukhala pachiopsezo. Inu maganizo anu kankhani imeneyi ndikotani? Ineyo maganizo anga ndikuona kuti ndi maganizo abwino kwambiri. Tipena kuti ana aja amati akhoriri agwirire amatokhala kuti muna alibe kutekera kumasalibi chisamaliro akhoza kukwanitsa kuti mwana ngati ameneyoyo. Pena kuti amatasokasula ndi ishu ndiye chikuona kuti bukolo limene la panga chipongwe ngati kumene chipesa ngakhale ndi mphamvu lakhoza kusamalira mimba imene apilika mwana ameneyoyo. Komanso mwana wajebere ngati ameneyo kuti akhale ndi nthawi yomwe akhoza kukachita bwinobwino ngati kuchipatala chako. Zimakhala zofuna kwambiri funa mayandaso kwa magawo ngaja operation yaja. Ndi zimataso kuluza, zimataso mpangisa nawo jora kuluza moyo wake. Ndi zimakhala zofuna kwambiri ngati mbali ya matsogolo ake ngati mbali ya maphunziro. Abakari mwana ujare bitubwagi n'akari kurukingo n'abatumukungana mu cyasogoro mwana ujare. Nende na rinjika na jabo n'ibiri. Ukatanga tiyang'anisa nchitidwe wakangitsa zimenezi nchitidwe ogwiririra kuti abamba akulu gwirira mwana wachitibere mwina akhalibere imeneyi ngati boma atapanga motani kwa polisi kugwirane manja motadona nchitidwe umene uteretu kuchiko munoti tutetezana. Ine ndikuona kuti ganizira bwino kwambiri mufuna tupasentu kufuko kwanira ukhazika kwambiri masonisa apolisi athu agwire ntchito mtumo odzibereka kuti atsoka sekretari mkinda anthu ngati amene akuti anatsoka bene bangino kuti mwana wagwirira zito mafunza bwino bwino rodo kwanga chipongwe chimene ndani atatu bagwira onse amene apanga chipongwe chimene chindi kuwatsika kundende. Amene mozimenda kezira ndako amene ndapeza kuna kwantiriza. Ndathokoza kwambiri Blessings za Mpinganjira Shangata mukhale ndi tsiku labwino kwambiri. Iwenso wadzuka bwanji Thomas Kachere mu mzinda wa Blantyre? Leya ine ndadzuka bwino kuno ku WE Bangwe. Chabwino tacheza ndi Malawi ku Bangweko. Chabwino akuti vanhu nkhani maimva kale nkhani yachigamulo imene chinaperekedwa kuti munthu anjezere ngati wafikiridwa atha kuwasidwa mwayi kuti achotse mimba imene malingana ndi chigamulo chimenechi. Ineyo maganizo anu pa nkhani imeneyi mukuona kuti ndi otani? Choyamba chinachi zina ndine David Nanchimbo kuno ku Bangwe. So pamaganizo amenewo ndemanga nazo kuti tikatengera umoyo wa mwana zimakhala zoti njira sizinakhwime kuti kubereka akhoza kubereka mwamunomero mwanomo. So ngati wagwiriridwa ende wapasidwa pathupi ndiye kuti imakhala riski kwa moyo wake umakhala pachiopsezo kuti akhoza kumwalira. So pachiganizo chimene chocho ndizoyenerera kuti akhangire ateteza moyo wa mwana uja komanso sina ngali chikumbali ngati yachisamaliro wa mwana amene wagwiriridwa ende wapasidwa pathupi. Mwana wasabwera uja chisamaliro zakhala chochepa komanso sina ngati mayi ake asakha kuti ngati chepere alibe kutekera kuti akhoza kusamalira mwana. akulu mbali china chasa nkhani ndiye maimva kubangwe kuno mukuti bwanji Tanzania nkhani wewe apo za mwana zingine sanga kusamalira atamkushimira ndio Leya ndi mmene mu tachesana kubangwe. Ndathokoza kwambiri Thomas Kachere kuchokera ku Bangwe mu mzinda wa Blantyre. Azikoma. Wadzuka bwanji Chimwemwe Maseko kuchokera mu mzinda wa Mzuzu? Ine Leya ndadzuka bwino kunonse tikudziwa nzathu ku Blantyre komwe adzuka bwanji. Kunonso kwa chabwino tacheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko. Pano ndili ndi mmodzi mwa Amalawi
ndakupezani mukumvera wireless number 1 wireless ya times program ya kulenji ndikhulupirira mwatsatira bwinobwino program imeneyi ndithu ya kuchosa mimba chigamulo cha bwalo la milandu. Poyamba tikudziweni komanso mupereke maganizo anu kuti ndotani pa nkhani imeneyi. Ine ndine Jeffrey Moyo, ndili muno mu Central Market ku Kaunjika section B. Ya nkhani yochosa mimba iyi tikuona kuti ndaimvesesa kwambiri, koma nkhani ili magulu awiri. Pali kuchosa mimba kovomerezeka kunena kuti mwina munthu uyo mzimayi ukhandi nsikana sali bwino kuti angathe kutenge kuyisunga mimba imeneyo ili ali pa chiopsezo. Chipatala ndame amanena zimenezo ndipo akhoza kutani akhoza kupitiriza kuchosa mimba ifoti yeyo moyo wake uli pa chiopsezo. Pali kuchosa mimba kwina kunena kuti iyayi ineyo mimba isindikuyifuna, zimenezozo ndizokanizika ngati munthu ali ndi hesi ali bwinobwino. Sikuyenera kuti munthu achose mimbayi chifukwa mwana wina aliyense akamabadwa amakhala mpulani ya Mulungu, amakhala kuti Mulungu akonza kale china chilichonse. Ndiye kuchosa mimba kunena kuti basi ndingoyichotsa kumeneko konkosavomerezeka. Mwina tikhalike pa chigamulo chimenechi kuti akutengera kuti ana amenewa ndi achichepere, mwina mwana wachichepere watenga mimba, pamene popo tizipanga bwanji maganizo anu? Zikombo kwambiri funso imene ndi labwino. Mwana nsikana akangokula kuti watha msinkhu amakhala kuti ameneyo wakula, akamafika saizi otenga mimba amakhala kuti ameneyo wakula. Koma pali nkhani ziwiri zimene ndanena kale kunena kuti mwanayo ngati mwina mwake ndi mthupi mwake simungathe kupanga hando mimbayo izikhoza kutheka kuti mimbayo ichoke. Koma kakhala kuti mwanayo ali hesi ali bwinobwino palibe chifukwa chochosera mimba yake, chifukwa mwana mwina aliyense amakhala mpulani ya Mulungu. Tikaona m'Bible kunali Esther amene anali mwana wa Hule, koma mwana uja anazakhala mtsogoleri wa Israeli, kusonyeza munthu wina aliyense amakhala mpulani ya Mulungu. Nde kuchosa mimba kotere kusikovomerezeka chifukwa tikunenera izi ena akhoza kutengerapo mwayi onena kuti basi ino mimba tizingochosa pamaso pa Mulungu ndi chimo. Munthu wina aliyense amakhala mpulani ya Mulungu, koma munthu akakhala kuti mwina makali ndi zovuta mthupi mwake, kandi mzimayi kandi nsikana ndi chimozimozi akuti ali ndi zovuta mwina mwake mimba isangathe kupita naye patsogolo akhoza kumwalira naye, izozo ndizotheka chifukwa achipatala ndamali maziwa zonse. Koma zongochosa mimba onena kuti mwana ndi wachichepere, iyayi zimenezozo zisakhalepo iyayi, chifukwa amene ali mmenemo ndi munthu ali mpulani ya Mulungu. Sitikudziwa azakhala MP, sitikudziwa azakhala kaya manager, sitikudziwa azakhala mfumu. Sono zomangochosa mimba chisawa Mulungu kumwamba makana sakuvomereza zochosa mimba. Zikomo kwambiri. Iyayi leya ndimene sachezera ndithu ndi malawi amene kuchokera kuno Mzuzu. Pati zina chamalinda ndine Jeffrey Moyo. Jeffrey Moyo ndithu amene oleya. Ndathokoza kwambiri chimwemwe Maseko kuchokera ku Mzuzu. Mukhale ndi tsiku lopambana. Inonso. Innocent wamva amene alankhulira Malawi komanso amene analankhulira Emakalia ndi Memory Chisenga. Iwe ndemanga yako ndi yotani walankhulira lija ndikale? Mujani mafotokozera poyambirira kunena kuti ndi bwino kuti nkhani imeneyi anthu adzikambirana, akhale ndi nthawi yomakhala nkumakambirana. By the end of the day mwina anthu akhoza kuzamvana chinthu chimodzi, kugwirizana pa chinthu chimodzi. So pena sizikhala bwino anthu kungowachisikira kuti inuyo nkhani musakambe, nkhani zizi musaziyankhule, ziziyankhulidwa, anthu azikambirana amene akuchitiramo. Kenako zipezeka kuti anthuno abwera in their senses kuti okay apa tikutere apa tikukhonza kapena apa tikulakwa kapena izi nzabwino kapena izi sizabwino. Komano ukamva mbali zonse imene zikufotokozera pena kumakhala divided kuti kodi pamene papa kwenikweni titenge mbali yake iti kapena kwenikweni tiyende motani. Komano chinthu chimene mwina
tikuyenera kuyang'ana kwambiri. I think ndinafunsa funso likoyambirira kucha kuti kodi zinthu zikumachitika kapena sizikumachitika. Ana akumagwiridwa sakumagwiridwa. Mwina anthu ena akumatha kukhala kuti mwina ali paokha akuganizanso ganizo na kuti ndichotse pathupi kapena sachotse pathupi, kapena mwina akupanga attempt kuchotsa pathupi kumene kuti basi ineyo khanga sindikufuna. Palibe chiopsezo chilichonse koma okha akuona kuti ineyo ndipange motero. Kodi zimene zikumachitika pa radio yotani, nanga mwina ubwino ndi kuopsa kwake ndotani. I think ndi zinthu zimene mwina tikuyenera kupanga focus kwambiri. Kwabwera achisenga akupanga nkhani ya ufulu wa ana akuyang'ana kuti kodi I think akhala povuta kwambiri kuti pali mwana obadwa kale ndi mwana osabadwa kuti kodi pamene papa ufulu omwe tiwena kuteteza kwambiri ndi kuti iwo akuyang'ana mwina maufulu onse. Ndeni nkhani zonena kuti tiye tizizikambirana. It's a good debate. By the end of the day tione kuti panga bwanji. Wamwina ningofunsa funso kwa achikumbe Adrian Chikumbe makamaka nkhani yokhudza nchiridwe imene onena kuti anthu ena abe tikumamva. I think panali nkhani ya post abortion care. Yes, Achikumbe anafotokoza kuti pachaka Malawi kunoko anthu okwana 30,000 ndi amene akumapezeka kuti akuchotsa mimba. Koma chiwerengero chachikulu ndi 18,000 anthu amene akumachotsa mimba munjira zosavomerezeka. Ndiye kuti 12,000 munjira zovomerezeka eti. Sinangangotipatsa 18,000 kuti ndi munjira zosavomerezeka. So meaning kunazo kuti anthu akuchotsabe mimba ndithu ngakhale lamulo ili lisana chigamulo ichi chisanabwere, lamulo lija linakanidwa ku nyumba ya malamulo, komano anthu mudziko muno chaka ndi chaka akumapezeka ndithu ochotsa mimba. Ndipo 18,000 akuti akumakhala zoti achotsa mimba munjira zosavomerezeka. Ndeni mwina funso likati ndizopsa bwanji kuti anthu 18,000 amenewa akumapanga zimenezo mwina kani mwanseri kaya kumapaka kuitsa ntchito chani, cost yake ndiyotani makamaka poyang'anira nkhani za umoyo komanso kuyang'anira mwina kakhalidwe ka anthu madera mosiyanasiyana, chikhalidwe, chipembedzo, despite all those things koma izizi kuchitikabe cost yake kumakhala yotani? Achikumbe funso limenelo. Anthu oposa 18,000 amene amakhala akuchotsa mimba munjira zosayenerawa amakhala kuti akuthandizidwa ndi anthu osaphunzitsidwa bwino pa nkhani za chipatala makamakaso kuzembere. Amakhala kuti akuthandizidwa mu malo oti mulibemo zipangizo zoyenera. Amakhalanso akuthandizidwa ndiye pali ziopsezo zambirimbiri zimene zimakhalapo chifukwa ambiri akamabwera ku chipatala kuti zachitika kale achotsa kale mimbayo munjira yosavomerezeka. Kawiri mwina kumapezeka kaya chiberekero chaphulika kaya zina zatsalira. Pali zovuta zambirimbiri mu nkhani ya uchembere zimene zimaperekanso moyo wachiopsezo ku moyo wa mayi ameneyo kuperekanso naso atha kumwalira kumene mwina ena amabwera mochedwa nkumamwalira kumene. Ndiye ziopsezo zilipo ndithu ndi chifukwa chake ife kunena kuti bwanji titayang'ana muposera pa unduna wa umoyo. Nkhani iyi si unduna wa umoyo ndiyofunika ndithu tiyang'ane magawo osiyanasiyana kuti zifika pamenepa zimatani. Chabwino tibwere kwa Emma Kalia. Munamva amene anayankhulira Amemole Chisenga akuti the best way ndikuti anawa mwana uyu amene wagwiridwayi azipatsidwa uphungu, kumupatsa uphungu kuti mwina akhoza kukhala motani kusiyana ndi kuti ana onse amene agwiriridwa akana zoti mimba isakuyifuna azichotsa mimbayo. Inu mukhoza kulankhulapo zotani pa nkhani imeneyi? Zikomo Achisenga ndi ine tonse tikuchokera ku civil society. Ndikukhulupirira kuti iwowo akuyankhula mmene iwowo akudziwira za iwowo za side ya child rights. Ineyo ndikuyankhula mmene ndikudziwira ana komanso azimayi akapezana ndi mavuto amenewa kupatula zoti tizitha kuwasamalira ndikumayankhulira ndikumanena kuti mwina tiateteze munjira yokambirana nawo. So zimenezo sindiasusa mmene anenera kale azanga aliyense munthu ali ndi right yoyankhula zimene iyeyo akudziwa mmene akudziwira ntchito yake. Panopo panali nkhaniso yokhuzana kuti mwina tionesese kuti malamulo akhwime kwambiri anthu ogwirira. Malawi muno nkhani iyi
mukandifunsa ine ndinayiyamba mu 1996 koma anthu chiwerengero chogwirira anthu chikupitirirabe sazasiya anthu achikhalidwe chimene sazasiya azingopitirizabe zimene akumapanga ntchito tikugwira ngatisenga omwe wakuziwa kuti ntchito tikugwira yolesa anthu kuti asamagwirire anthu akumangidwa mpaka zaka 40 wina akamangidwa lero mawa winanso akugwirira ndiye sitingapitirizebe tizingonena kuti anthu azasiya inde azasiya pamene angazafunira koma ifeyo tigwire ntchito nthawi kwinako ndiye chimene ndikufuna kuti tichitenge pano kumapita chisogolo ndichonena kuti pali kumbe anena bwino tisi anthu akambe nkhani imene bwa nthawi zina amati timabwezera mafufuto chani kuuna koma anthu aikambe m'malawi muno aivesese bwinobwino wina aliyense kati wa NGO kandi munthu wakumuzi kandi munthu wotani aivesese kuti chigamulo chimene chachiwerenge chifukwa pali kuthekera kuti nthawi zina timangotengapo mawu amodzi sitikufuna kuwerenga chilichonse chimene chigamulo chikunena atenge nthawi Malawi Human Rights Commission amasulira zimene ayika mndondomeko yonena kuti aliyense akhoza kuvesa kusiyana ndi mmene mina ajaji analembera iye ndikufuna kuti ndipemphe kuti inunso anyuzi kuti thandize mutenge zimene alemba Malawi Human Rights Commission ndikuyamba kumayankhula pa wireless pokuzitenga zonse zija kumayankhulira anthu kumasulira mchichewa komanso ili pa chizungu anthu akayamba kuvesa azavesesa kuti ajaji zimene amayankhula ndi zinthu zimene zikhuza amalawi ambiri so tikamangoyankhula pamene sitinavesese chigamulo timakhanga kuti amene amapanga zigamulozo amene akukamba ngati ine ndife asatana amene tikufuna kuti tiziphathu ine si satana ya koma ine ndikutengera thupi la munthu thupi la ife azimayi thupi la mwana kuti tizinena kuti azisunga mimba mwana wa zaka 11 akuti akakhala zaka 11 wakula amene akuyankhula zimene zozo bwezi malamulo aziko lino akumanena kuti ana azikwatira ali zaka 11 koma tikunena kuti ana azikwatira akaposa zaka 18 uku kuti kuvomereza kuti mwana wa zaka 11 akhoza kutenga mimba tizimchita cancel mpaka akhala bwinobwino mpaka kalekale tikhupira kuti zingakhale zoona koma poti aliyense ali ndi ufulu wake woyankhula siku la lero ndinena chabe kuti anthu awerenge chigamulo munomo m'Malawi muno tili chikhalidwe chosawerenga zinthu ndikumangonenapo zimene ife tasankha kuti tizinena koma awerenge kuyambira page 1 mpaka pa mapeto olo awerenge summary ya Malawi Human Rights Commission zimene tikukamba pano anthu azamba kuvesa chabwino mwinaso tingonenapo pamene mwakambapo kuti chimodzinso chimene tapangira program imeneyi kubweretsani inunso pano ndikunena kuti amalawi athe kumvetsetsa kuti mwaunikire kuti chigamulo chitu chafotokozapo izi chafotokozerapo izi kuti anthu amvetsetse kunjaku nde mwina ndimafuna nditsindike pamenepo kuti chimene tapangira program iyi ndikufuna kuti inu amabungwe mubwere pano nkuwafotokozera amalawi kuti amvetsetse bwinobwino zimene chigamulo chimenechi chikukamba mukufuna ndiyankhe pamenepo muthakwikapo ndemanga ndikhoza uyanga tikamayankhula ifeyo tikamamasulira zinthu zati zimene zizi anthu ena amayikapo kale maganizo nkhani yochotsa mimba amayika maganizo kuti ifeyo amene tikuyankhulape tiyankhule timasulire bwinobwino amapezeka kuti akususa akukankha kwatoti pali maganizo onena kuti awawa ni amabungu amangofuna kusokoneza anthu ndinamva ine nthawi inayo akunena kuti kukhala kusokoneza anthu chimene ndikusimikizira choncho mukapathaso kuwerenga ripoti nthawi zina anthu ovesesa amatha kuvesesa chifukwa program yayifupi ndi 1 hour pamene chigamulocho chiyenera kutenga nthawi kuti uwerenge bwinobwino chifukwa ake ndimanena kuti ife tikhoza kumasulira komanso anthu atengeso nthawi kuti awerengeko ukuku olonso inu time ndi ena mutithandize kuti zimene amasulira Malawi Human Rights Commission mwina mutazikaso pa program ina yake osati yoti munthu akuyankhula mwina kuwerenga kumene mwina mumapatira nthawi zina mwina anthu azamba kuvesa kuti tikuthandauza chani zimene tikukambazi chabwino tathokoza kwambiri tibwere kwa inu amemole Chisenga mwakambapo nkhani ya maufulu kuteteza ufulu wa mwana amene wagwiriridwa ndipo watenga mimba komanso mwana amene sanabadwe
timafuna mwina mungotiunikira kuti pano patuluka nkhani zingapo kuchokera ku Ministry of Health kuti pachaka mchitidwe utu ukuchitika. Amayi 30,000 akumakhala zokuti akuchotsa pakati 18,000 akumachotsa posagwiritsa ntchito njira zosavomerezeka. Mwina mukhoza kuyankhulapo zotani kuti mchitidwe ukuchitikabe ndithu kuno ku Malawi ndipo enanso akumagwiritsa ntchito njira zosayenera. Inu mukhoza kuyankhulapo chani? Zikoma kwambiri. Nkhani ya kuchotsa mimba ndizoona ndithu kunena kuti ingakhale kunena kuti malamulo padakali pano mwina ali ndi ma conditions ena ndena anthuwa amapezeka bezoti akuchotsabe mimbazi. Andi mwina titati tifufuze kunena kuti ambiri amene akuchotsa mimbazi akuchotsa ifo anagwiriridwa kapena akuchotsa chifoti akungofuna kuchotsa. Pamene ponso timafunika kuti mwina izadziwe kutsogoloko kuti ma statistics amene akumabwerawo ma factors ake kwenikweni akumakhala otani. So kwa ineyo ngati omenyera maufulu ana tonse panopa interest yathu ngena kuti mwana amene wagwiriridwa atetezeke, mwana amene wagwiriridwa akhale ndi umoyo wabwino. Andi ndimakhulupirira kunena kuti umoyo wabwino sikuthandauza kunena kuti abortion iyo izichitika. Chifukwa even ku medical abortion, that's why even when you really aborting it, chinthu chonena kuti chaitika koma mukuchitengeneza. Senga ikuoneka kuti nthawi yathu yatithera ndiye mungomalizitsa mu mphindi imodzi yokha. Chabwino. Timafuna tinene pano kunena kuti kuteteza maufulu ana ndesi kuti tilole kunena kuti atsikanawo azichotsa mimba. Ife tinakakuonda kuti makotiwa akhwimitse malamulo kuti anthu amene akugwiririra azikakhala moyo wawo wonse kundende than kuti tinene kuti tizolora atsikanawo azichotsa mimba. Chifukwa kukuwauzaso ogwiririrawo kunena kuti amapitiriza kugwirira atsikanawo akatenga mimba azikapita kuchipatala kukachotsa. Chabwino ndathokoza kwambiri yango tithera ndi nthawi komano anakambapo so akaliya kuti mchitidwe ogwiririra utu tinayamba kale 1996 kulimbana ndi kuti anthu asamagwirirana koma udakapitirirabe nde chifukwa choti nthawi yatha sitipitirira pamenepo ndikukhulupirira kuti tizakhalaso ndi nthawi ina yofotokozera nkhani ibwinobwino. Achikumbe mawana omaliza. Izo ndioti ife ndunduna waza umoyo timafuna aliyense kuyambira mwana wang'ono kakhale osabadwa amene akhale ndi moyo mdziko muno ngati mmene aliyense amafunira. Koma nthawi zina mukamasamuka zimakhala kuti mukusova vuto problem kuchoka nyumba ina kupita nyumba ina nkutheka posamukapo china mbali ziwiri zitatu kusweka zimene zimachitika ndithu. Nchifukwa chake tikunena kuti nkhani tipitirize kukambirana ndiofunika timvetsetsane kuti ndi chifukwa chani tikunena kuti pakuyenera ndithu kukhala azifukwa zoti pamene zilimo singachitire mwina kufunika ndithu mimba ichotsedwe. Chabwino tathokoza kwambiri. Akaliya mawana omaliza. Kwa ine ndikingo naneso lingana ndi Achikumbe kuti tiye tipitirize kukambirana nkhani ndi yayikulu chifukwa imabwera pamaganizo oti awakuganiza zina ndiye kukambirana kumwina kuti pitisa kumapeto kumene titathe kugwirizana bwinobwino kuti tsogolo dziko ili ndi judgment imene zikhala zotani. Ndikuthokozeni kwambiri Emma Akaliya, Amemole Chisenga komanso Adrian Chikumbe chifukwa chotenga nawo gawo mu programu yathu ya tsiku la lero ya Kulinji. Mwakoma nonse. Zikomo. Innocent mawu omaliza. Ndikunena kuti amene ndikukulimbikira kufotokoza kuti ndi nkhani zoti anthu azikambirana. Pali nkhani zina anthu amaziopa koma zimakhala kuti nkhanizo zikuwapanga affect zikuwakhudza zikamakambidwa yonji will reach up to a solution. Ndathokoza kwambiri. Ndithokozenso atolankhani athu amene anatenga nawo gawo mu programu yathu ya tsiku la lero. Blessings Mpinga Njira Changata ku Lilongwe, Thomas Kachere ku Blantyre komanso Chimwemwe Maseko mu mzinda wa Mzuzu. Ine Leah Malekano ndingoti mwakoma nonse tikumanenso mawa nthawi ya 7:05 mu programu ina ya Kulinji. Mwakoma nonse. Amalawi Kulinji no kumavetsera kuti Kulinji Blantyre Lilongwe Kulinji kumzuzu mbwanyeto Kulinji nanga
kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kudi usaruga kulilabe nanga solora ledesi ya odeja shirugu goshu yena maji nanga kani zonyati sasuri jani kumboro bagari kulinji mwela nanga wanugo kulinji kudi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga watenzi redio kukurijani oh kulinji nikudalila ino oh kulinji